Bonzour bann zanfan, mo espere ki zot bien. Anou get azordi bann letan verb ki ena an kreol morisien. Avan, anou reget ansam ki ete enn verb. Enn verb, se enn mo ki indik laksion ki pe deroule dan enn fraz. Bann zanfan ti dans sega yer. Dans reprezant laksion ki bann zanfan pe fer isi. Bann zanfan ti sant sega yer. Nou trouve ke leverb sante, sant, reprezant enn lot laksion ki pe deroule dan mem fraz. Donk, nou kapav dir ki sans enn fraz, li depann lor verb ki ena dan sa fraz la. Ena trwa tan verb an kreol morisien: pase, prezan ek fitir. Nou rekonet tan verb dan enn fraz par bann mo ki nou apel marker letan ek indikater letan. Nou pou get sa inpe pli tar. Pou linstan, nou pou konsantre nou lor tan prezan bann verb. Nou servi tan prezan pou exprim enn laksion ki pe deroule aster-la, enn verite ou enn zafer ki abitie arive. Enn lexanp enn fraz ki exprim enn laksion ki pe deroule aster-la. Ti Zan pe kas gato kanet. Enn fraz ki exprim enn verite. Soley dormi dan lwes. Enn fraz ki exprim enn zafer ki abitie arive. Mo manz diri toulezour. Pou nou idantifie sa bann karakteristik la, nou kapav verifie si bann mo swivan dan nou fraz: azordi, zordi, zordizour, aster, aster-la, aster-la mem, deswit, pou lemoman, toulezour, dabitid. Sa bann mo la permet nou kone kan laksion inn deroule. Samem ki nou apel indikater letan. Nou kapav osi get ki mo ki ena avan nou verb. Samem ki nou apel marker letan. Enn marker letan, se enn mo ki plase avan enn verb. Pou leprezan, nou pou servi lemo pe. P E, pe. Dan fraz Ti Zan pe kas gato kanet, nou trouve isi ki nou marker letan, lemo pe, li trouv zis avan leverb kas. Sa permet nou kone ki fraz la pe deroul dan laksion prezan. Pou prezan, parfwa nou pena marker letan. Mo manz diri toulezour. Avan leverb manz, pena lemo pe. Li pa inflians nou manier konpran fraz la. Nou konpran malgre sa ki fraz la, li pe pas dan tan prezan. Enn fraz dan tan prezan kapav ena marke letan, enn indikater letan, oubien li kapav ena toulede. Azordi, mo pe al lekol. Azordi, se nou indikater letan, ek pe, se nou marker letan ki trouv avan nou verb. Nou get prosin fraz. Zordizour, zanfan nepli zwe dan bwa. Zordizour, se nou indikater letan. Dan sa fraz la, napena okenn marker letan. Mersi pou latansion. Nou zwenn enn prosenn fwa pou enn lot leson.